reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, husu Unidade Polísia Marítima no Forsa Komponente Navál atu halo kontrolu másimu ba tasi Timor prevene peska ilegál. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hato'o rekomendasaun ne'e, tanba ró ilegál balun husi Kupang, Indonézia, hala'o atividade peska ilegál iha illa tasi Timor nian iha loron hirak liubá. Tuir Deputadu Manuel Noronha, peska ilegál asuntu ne'e mais importante atu toma atensaun, tanba ne'e hanesan rikusoin Timor nian, ne'ebé bele tulun ekonomia rai-laran. Tanba ne'e nia husu ba Polísia Marítima no Komponente Navál, inklui alfándega, presiza halo kontrolu másimu ba tasi Timor, halo intervensaun rápidu, tanba dala ruma ikan balun ne'ebé sira kaer ho kuantidade boot iha tasi Timor. Reprezentante povu ne'e mós husu Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta atu halo planu hodi dezenvolve setór peska no asegura Timor-Leste nia rikusoin iha tasi. Peska ilegál ne'ebé mak foin semana laran akontese, katak iha ruahi ida ilegál ne'ebé ikan, ida-ne'e importante, hanesan nasaun ida, ida-ne'e ita-nia rikusoin, ita-nia reseita. Ne'ebé mak bele ajuda ita-nia ekonomia. Ne'ebé bele fornese ba ita-nia ekonomia, ita-nia nasaun. Agora, ne'e problema ida ema nakuk husi. Ne'e presiza mós, ita presiza haree lai, tanba ida-ne'e parte ida ne'ebé maka bele asegura, bele halo kontrola ba área sira. Por ezemplu, Polísia Marítima, F-FDTL ida, iha relasaun F-FDTL ida kona marítima nian, depois alfándega bele servisu hamutuk, bele kooperasaun, para bele halo kontrola ba ita-nia tasi. Tanba ita hatene katak ikan ne'ebé sira mai foti, balu kualidade boot tebes. Sira kaer ikan hanesan baibain di'ak, se sira kaer ikan ne'ebé maka folin boot, sira mai foti tan. La'ós ikan de'it, dala ruma iha buat seluk ne'ebé sira bele foti sai husi tasi laran. Tanba ne'e mak ha'u-nia reprezentante povu husu ba governu atu halo koordenasaun ho parte kompetente sira ohin para atu kontrola, melhora di'ak liután ita-nia tasi sira. Presiza haree. Nia rekursu menus, halo menus, ida-ne'e ligasaun ho sira ne'ebé maka servisu ba área ne'e. Tanba ita bele hatete katak kuandu rekursu menus signifika katak presiza menus. Se iha ona, mak la funsiona, signifika katak sira ladún fó atensaun ba área ida. Ita-nia fasilidade ró mak ida-ne'e, ita-nia ró ne'e, nia volume la boot, para ne'e maka se karik bele, husu governu bele tau orsamentu para hodi haree ró ida ne'ebé maka bele hodi, tanba ita hatene katak Timor nia tasi ne'e boot. I ita mós presiza haree, ita-nia ema sira ne'ebé maka halo seguransa ba área marítima sira-ne'e, presiza sira-nia kondisaun. Presiza sira-nia kondisaun, presiza sira-nia materiál para bele apoiu sira. Liuliu mak ró. Parte Sekretáriu Estadu Peska tenke tau planu didi'ak para atu bele melhora di'ak sira-nia servisu, tanba governu, Parlamentu aprova orsamentu prevee ba área. Se orsamentu iha, tenke ezekuta tuir orsamentu. Tanba orsamentu ne'ebé mak sira tau tuir sira-nia planu. Se karik sira-nia planu mak la to'o, tau tan orsamentu para bele aprova ba halo servisu. Tanba servisu ne'e ida asegura ita-nia rikusoin, atu fornese ita-nia rikusoin sira bele halo importasaun, i nune'e mós bele hetan. Enkuantu ró peska ilegál husi Kupang, Indonézia, hala'o atividade peska ilegál iha tasi Timor, parte súl, iha loron 10 fulan Abríl tinan ne'e. No parte Unidade Polísia Marítima daudaun ne'e halo hela koordenasaun ho komponente navál, hodi halo intervensaun ba operasaun ró peska ilegál iha tasi Timor. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.